على أشرف الأنبياء سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Chers frères et sœurs, mo vinn devan ou azordi la, apre lanwit de Laylatul Bara'a, 15em nwit de Sha'ban, e nou dir anviron 2 semenn avan Ramadan, pou fer enn explikasion. Mo redir, enn explikasion. Li pa enn refitasion, li pa, non, se enn explikasion. Mo maksad, wallahi, se explike, e si ena ki dout lor sa size la, alor eklersi sertenn dout pou selwi ki anvi konpran. Right? Alor, le size, ou'nn fini trouve, se konsernan namaz tarawi de bann madam dan masjid. Alor, alhamdulillah, nou trouv boukou plas, alhamdulillah, pe koumans donn bann madam lokazion pou vinn dan masjid, dan enn plas separe, sertennman, enn plas separe kot bann zom pena akse. Madam la, li vini, li fer so namaz tarawi, apre li retourn so lakaz. Eski jaiz sa? Wi, li jaiz. Ki Ala Hazrat inn dir lor la? Ki Bahar Shariat inn dir lor la? Ok, nou pou gete ki bann la inn dir e kouma nou respond a sa, nou pou esey explik ou. Me selman, ninport kisannla ki li pe obzerv lemond otour de li azordi, li pou trouve klerman ki zordi sa dounia la, li diferan a dounia ki nou ti pe viv 25 an mem de sela. 25 an de sela, lemond la ti diferan. Ou retourn enn tipe pli alaryer, lemond la ti pli diferan. Me zordi, domaz ki ou trouv ena boukou fitna deor. Ena boukou, boukou fitna deor. E nou bann zanfan, nou bann zenn, bann mama, bann frer, mem bann vie, pa'nn esape de sa fitna la. E nou pe trouv so konsekans toulezour. Alor, dan se ka, kan enn masjid, li'nn pran enn desizion pou akeyir bann ser pou namaz tarawi, nou felisit sa direksion la, nou felisit sa bann manm de komite la e bann oulama ki pe ankouraz bann pratik parey. Right? Li nesesite de nou lepok. Ou le ou pa le, li zarourat de nou lepok. Nesesite. E se pa mwa ki pe dir sa. Se enn de bann pli gran alim aktielman, li ankor vivan, Allah donn li enn long zindagi, Mufti Munibur Rahman, Mufti Azam Pakistan. Nou pa pe koz enn ti pei, nou pe koz Pakistan. Mufti Azam Pakistan. E ou kone dan Pakistan konbien oulama ena, alhamdulillah. Boukou Darul Uloum ena, e bann la pe prodwir boukou bann oulama. E kan nou dir kikenn li Mufti Azam, ki zot tou aksepte li, oubien nou dir lamazorite dimoun aksepte li, e se limem ki reprezant Ahlus Sunnah wal Jamaah, kan ena pou koz kelke soz avek le gouvernman laba, se Mufti Azam Pakistan, Mufti Munibur Rahman. Mufti Munibur Rahman, plizier bann ane de sela, li ti fini dir nou li. Li donn fatwa lor la, li dir ki, li dir, get la, dan Tafhimul Masail, volim 5, paz 101, 102, Mufti Munibur Rahman, li pa pou pas par 10 semin la. Li dir ou li kler. میرے نزدیک موجودہ دور میں مساجد میں نماز جمعہ و تراویح اور دروس کی مجلسوں میں شرعی حدود کی مکمل پاسداری کے ساتھ خواتین کی شرکت کا اہتمام اباحت و جواز کی حدود سے نکل کر۔ Dir ou, namaz tarawi, durus, juma, et cetera, li dir ou, permet bann madam vini dan masjid, li'nn sorti depi lor nivo de ibahat wa jawaz. Li ti permisib avan, me li dir mere nazdik, opre de li, sa li pa lor nivo de selman jaiz mintnan, li dir zarourat ke darje mein dakhil ho gaya. Li dir, sa finn ariv lor nivo de zarourat. Konpran ki vedir zarourat? Enn moufti, Moufti Azam Pakistan, kan li pe dir ou zarourat, alor li kone ki li pe dir, zarourat. Parski nou ena sertin, alor sa, mo redir, mo pe fer explikasion pou konpran. Alor, esey konpran. Nou ena de tip de bann lalwa sharia, de tip de bann ahkam sharia. Nou ena sertin ahkam ki pa sanze, ki pa sanze, li res parey. Par exanp, ler namaz, li pou res parey, li pa pou sanze. Poursantaz zakat ki bizin done, 2.5%, li pa pou sanze. Alor, kouma nou fer namaz, wazou, ghusl, li res parey, li pa sanze. Sa se bann ahkam sharia ki napa sanze. Me nou ena bann ahkam ki sanze. E pa ninport kisannla, mo donn ou de referans. Ibn Abidin Shami, enn parmi bann pli gran oulama Hanafi, dan so Rasail, volim 2, paz 125, e deziem Ala Hazrat, Fatawa Rizviya, volim 1, paz 126. Mo donn ou. Alor, Imam Ibn Abidin, li dir, "كثير من الأحكام", boukou bann ahkam, "تختلف باختلاف الزمان." Li dir nou, boukou bann ahkam sanze avek sanzman letan, avek sanzman lepok. "لتغير عرف أهله أو لحدوث ضرورة." Vwala, le mo daroura, zarourat paret. Li dir akoz sanzman dan koutim de bann dimoun. Orf de bann dimoun sanze. Wi, ena dimoun, kouma ti pe viv 50 bann ane de sela, aster li pa viv parey. Nivo de vi, li pa parey. Ou konpran? Orf sanze, dakor? E enn moufti, li bizin konn orf de so zamana, de so lepok, de so lokalite kot li ete. E li dir koumsa mem, "أو لحدوث ضرورة، أو لفساد أهل الزمان." Li dir, oubien enn nesesite ki vini, oubien fasad de bann dimoun. Fasad. Azordi nou pe viv dan enn zamana kot sa kantite fasad ena, ou koumans konte la, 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 ou pou ale mem. Sa kantite fasad ena, Allah fer rahm lor nou, Allah fer rahm lor nou. Me nou pe viv bann zour bien pre avek Qiyama pe paret. Nou pe viv bann zour bien pre avek Dajjal. Dimoun nepli dimoun. Dimoun, insan inn sanze, insan inn vinn pli move ki zanimo. Chek enn kout dan Lamerik ki pe arive, bann ki koz tou, zot tou egal, drwa de lom, ou konpran la? Zot vinn, kouma dir, partou zot pou ale, zot pou teach lazistis. Enn kou bann la ki'nn fer laba. Enn gran, gran dimoun. Ou pe konpran la? Vedir, alor, panse kan sa teknolozi la pe sorti depi laba pe vini, me ki li pou teach nou bann zanfan? لفساد الزمان. Alor li dir, donk, sa se explikasion, bon, zot kapav lir li. Depi kot sa mo pe lir? Mo pe lir depi sa liv ki nou ti ekrir la. Right? Nou ti ekrir sa boukou lane avan. Mo get enn kout la, petet 6, 7 an avan nou ti ekrir sa liv la. Alor, Shawwal 1440 Hijri. Ok? Aster, Ala Hazrat osi inn explik sa. Li dir, ena sis rezon ki fer bann ahkam kapav sanze, bann ruling. Ala Hazrat, premie li dir zarourat, nesesite, harj, difikilte, orf, koutim, taamul, pratik de bann mizilman. کوئی اہم مصلحت جس کی تحصیل مطلوب ہے, oubien pou obtenir enn benefis inportan dan din. Siziem, li dir, کوئی بڑا مفسدہ جس کا ازالہ مطلوب ہے, oubien ahkam sanze pou anlev enn gran ditor. Ou pa pe anvi. Ou pa pe anvi, par exanp, mama la pe fer tarawi, e anmemtan so tifi lor portab pe chat avek kit zom etranze. Tifi la, li la. Mama la inn dir li, to asiz kot mwa, mo pa le to al zwenn personn, me tifi la, la, avek so portab, mama pe panse tifi pe fer resers pou devwar, pou assignment, me tifi pe chat. Ki ou fer? E mo pa pe dir selman bann fi ki fer sa. Nou bann frer osi ki fer sa. Ki ou fer la? Aster, nou vinn ver lakestion de namaz, namaz de bann madam. Oubien avan sa, mo donn ou de exanp. Alor, dan enn fason koumsi mo pe explik sa liv la. Mo'nn share PDF, ena li, me pou pli konpran li. Exanp de de houkoum ki finn sanze avek letan. Mem Ala Hazrat finn donn sa kom enn exanp, hein. Enn parmi se pa ti gagn drwa, vedir bann avan, mutaqaddimin, bann oulama lontan, bann la ti dir pa gagn drwa peye, donn lapey a selwi ki ansegn Koran. Pa gagn drwa donn lapey selwi ki pe fer imamat dan masjid. Pe konpran? Parski imamat li pe fer namaz. Nou pa pey enn dimoun pou fer namaz. Nou pa pey enn dimoun pou ansegn Koran, parski sa se enn ibadat sa. Nou pa pey enn dimoun pou li enn alim, nou pa pey li pou li ansegn fiqh. Alor, o debi, fatwa la ti sa. Ou pe fer imamat, ou pa gagn drwa pran lapey. Ou pe fer dars, leson fiqh, Koran, ou pa gagn drwa pran lapey. Parski sa se ta'a, sa se lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, pena lapey lor la. Me selman fatwa la inn sanze. Ou konn kifer? Parski kan bann oulama ti pe donn sa fatwa la, sa lepok la, be nou pe koz enn lepok kot bann oulama ti pe gagn lapey depi Leta Islamik ki ena. Setadir, Leta Islamik ki ti ena, dan sa zamana, parey kouma nou dir, dan zamana de Imam Ghazali, rahimahullah, alor ti ena bann Seljuk, be ki zot ti pe fer? Zot ti pe donn enn lapey mansiel a bann oulama. Setadir, zot trouv enn alim, li pe travay pou din, zot dir li, ou kone, nou pou donn ou enn lapey, donk ou pa bizin al travay ayer, ou pa bizin, parski alim la, li pa bizin viv li osi, li ena fami li osi. Lafin di mwa, li osi, li bizin al aste so rasion. Ou pe konpran? Li osi, li bizin al aste rasion. Li osi, kikenn malad kot li, li bizin pey pou medikaman. Li osi, li bizin fer so madam zanfan promne. Ou pe konpran? Li osi ena enn lavi, li osi enn insan, li pa enn farishta ki li pa pou manze. Be le gouvernman islamik ti pe donn bann enn lapey, enn bon lapey ti pe donn zot. E ti pe dir zot, be, aster, ou, koumsi, ou fer waqf ou lavi dan lansegnman din. Alor, lerla alim la, li pena traka, lafin di mwa, so lapey pe vini depi, pe dir, bann sultan pe pey li, li pa pou pran larzan pou teach dimoun Koran, li pa pou pran larzan pou fer imamat. Me avek letan ki'nn sanze, right, be, alor mousalman inn tom dan difikilte kan, kouma dir, mousalman inn perdi, ou konpran? Vedir, inn perdi power, parski nou, parfwa nou pa'nn konn servi li. Alor, bann oulama nepli pe gagn enn lapey. Be kan bann oulama nepli pe gagn enn lapey, aster ki pou fer? Eski nou permet aret ansegn bann zanfan Koran e Hadis? Non. Alor, lerla alim la, li pou dir, "O, be mo bizin travay." Alim la, par exanp, li pe bizin al travay dan karo enn zourne. Komie li pou kapav teach? Petet apre Isha li pou teach 1 er-tan, li bizin dormi pou landime li ale, li al travay. Alor, lerla bann oulama finn donn fatwa, aster, akoz enn nesesite, enn alim ou pey li pou li fer imamat, pou li teach. Masla inn sanze. Ala Hazrat finn explik sa dan Fatawa Rizviya, volim 19, paz 539. Check li laba. Koumsamem, enn deziem masla ki'nn sanze, se Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam so rekomandasion, ki petet boukou dimoun pa kone. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Alaykum as-salat fi buyutikum, fa inna khayra salatil mar'i fi baytihi illa al-maktuba." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe koz a bann misie, bann om. Li dir, fer zot namaz dan zot lakaz, kar meyer plas pou enn zom fer namaz se so lakaz, apart namaz farz. Namaz farz, ou bizin vinn fer dan masjid avek jamaat. Me bann sunnat nafil ki nou fer dan bann namaz, par exanp, Zohar, ena kat sunnat, konpran, muakkada avan farz. Apre ena de sunnat, de nafil apre farz. Be houkoum orizinal la, sete fer li lakaz. Hadis sa, Sahih Bukhari, Sahih Muslim. Rasoulullah finn dir nou, nou namaz sunnat nafil dan lakaz li meyer. Ou konpran? Me selman, zordi, nou tou nou fer namaz la dan masjid. Okontrer, Ala Hazrat, li dir, li meyer nou fer li dan masjid zordi pou, koumadir, dimoun pa fer badgoumani. Right? Alor, kifer houkoum la inn sanze? Ena hadith, ena hadith, mo pe dir ou. Me houkoum la inn sanze, bann oulama dir nou, fer dan masjid, e se pa ninport kisannla, nou gagn Ibn Abidin Shami ki inn ekrir sa dan Raddul Muhtar. Ala Hazrat inn ekrir sa dan Fatawa Rizviya, volim 7, paz 417, zot dir parski dan lepok Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam e bann lepok lontan, dimoun ti kontan fer namaz. Nou pa pe koz enn de dimoun la, non. Nou pe koz piblik mousalman an zeneral. Alor, sa mousalman la, li ti kone ena sa bann sounnat la pou li fer, muakkada sirtou, li ti pe fer li lakaz, li ti pe vini. Me avek letan ki inn sanze, li dir, ariv parfwa, ena dimoun, zot telman okipe avek dounia, si ou dir bannla fer li lakaz, zot pou negliz li. Alor, bann oulama, zot dir, mintnan, fer li dan masjid. Fer li dan masjid. Avan ou al lakaz, fini fer li dan masjid. De rakat sounnat muakkada apre farz, fer li dan masjid avan ou al lakaz. Atansion, ou al lakaz, ou okipe dan ki travay, e ou rat sa de sounnat muakkada la. Fatawa Rizviya, volim 7, paz 417, mo'nn ekrir, vedir, ena li, ena so text an kreol tou ladan, dan liv la, zot pou trouve dan nou liv, ki nou'nn share so PDF yer lor rezo sosio. Dakor? Paz 12. Vedir bann ahkam inn sanz aster. Eski kikenn kapav dir ki zordi bann oulama pe kont hadith de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam? Sertennman non. Sertennman non, li pa pe kont hadith la, li la, me nesesite de nou lepok finn exize ki bann oulama dir nou, fer li dan masjid aster. Dan plas to pa fer li mem, fer li dan masjid. Right? Alor, sa se de exanp. Aster, le size bann madam inn fer namaz an jamaat dan masjid. Ok. Me kan nou gete, sa houkoum la, li apartenir a ki kategori? Konpran sa avan. Parski parfwa ena dimoun sa osi li pa konpran. Li apartenir a ki kategori? Eski li apartenir a kategori bann houkoum ki pa sanze zame, kouma sink fwa namaz, kouma bann kiksoz ki obligatwar dan namaz, lord de bann aksion dan namaz, nisab de zakat, eski li dan sa kategori la? Oubien, le size masala bann madam fer namaz dan masjid, li trouv dan deziem kategori, li trouv dan bann masail ki sanze. Ki sanze. Alor, ninport kisannla ki intelizan, li'nn etidie enn tipe fiqh, li pou trouve se bann masail ki li pa res parey, li pa'nn res parey touletan, li'nn sanze. Dan lepase, li'nn sanze. Kouma? Dan lepok Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam e khilafat de Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, bann madam ti pe vinn fer namaz dan masjid. Bukhari sa. E nou'nn donn osi depi Mufti Nizamuddin Razvi. Ok? Li dir, حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد مبارک میں خواتین کو جمعہ و جماعت میں شرکت کی اجازت تھی۔ Dan lepok Nabi Karim, bann madam ti pe vini, sallallahu alayhi wa sallam. Ariv dan lepok Hazrat Umar, Hazrat Umar ti met restriksion lor bann madam vinn fer namaz dan masjid. Sa osi paret dan Sahih Bukhari. Right? Sa, ena li. Sertennman, ena li. Me, ariv lepok de Imam Abu Hanifa. Imam Abu Hanifa kan li vini? Li vinn apre. 80 Hijri li ne, 150 Hijri li gagn so wafat. Apre Hazrat Umar sa. Imam Quduri ekrir. Quduri, mo pe dir ou, liv fiqh Hanafi ki sak zelev Darse Nizami aprann li, etidie. Quduri, Mukhtasar Quduri, paz 87, petet li kapav diferan dan ou version, parski inn pibliye boukou, parski se enn liv mubarak ki enn ansegnan ti le bon, Hanafi. Li dir, ولا بأس, Imam Quduri dir, ولا بأس أن تخرج العجوز في الفجر والمغرب والعشاء عند أبي حنيفة. Hein? Li pa enn problem pou enn vie madam sorti pou al fer namaz Fajr, Maghrib, Isha an jamaa opre de Imam Abu Hanifa. Imam Abu Hanifa, Quduri Sharif pe dir nou sa. Ou dout Quduri, be, Savedir, poz kestion ar ou Hanafiyat ki mo pou dir ou aster. Me, enn kestion ki vini la, be Hazrat Umar so aksion la la, eski li pa'nn abroz seki ti pe fer avan? Right, enn kestion ki ti vini, right, Mufti Munibur Rahman ti reponn. Be zis pou reponn ou, be si Hazrat Umar, kan inn anpes bann madam, sa inn abroz seki ti pe arive dan zamana Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, bann madam vinn dan masjid, be Imam Quduri, kouma li kapav pe permet bann vie madam vini dan Fajar, Maghrib, Isha an jamaa? Imam Abu Hanifa pou permet pratik enn houkoum ki'nn mansoukh? Reflesi lor la. Alor, e Mufti Nizamuddin Razvi, Jamia Ashrafia Mubarakpur, li dir nou, عہد تابعین میں فقہائے حنفیہ، بالخصوص سراج الامہ، کاشف الغمہ، امام اعظم ابو حنیفہ نے بوڑھی عورتوں کو عشاء و فجر میں مسجد میں حاضری کی اجازت دے دی کہ اس وقت فساق و فجار کھانے اور سونے میں مشغول رہتے ہیں، تو فساد کا امکان وہ بھی بوڑھیوں کے لیے کم تھا۔ Fasad mwins, risk la tigit, e bann foussak, bann fajir pe dormi, bann gounagar, ou konpran, bann ki kapav donn dito a nou bann ser pe dormi, alor Imam Abu Hanifa permet bann vie madam vinn dan masjid. Imam Abu Hanifa. Rapel timeline la mo pe dir ou. Normalman, mo pe koz sa issue de nasikh mansoukh ki parfwa sertin dimoun kapav soulev sa kestion la. Mansoukh, toultan li pou avan, houkoum ki mansoukh li pou avan, e nasikh pou apre. Pe kouma mo pou explik sa? Alor, par exanp, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li ti anpes al kabaristan o debi. Li ti anpes al kabaristan. Me apre, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, limem, li'nn permet al kabaristan. Alor, ena de houkoum la, de lord. Premie, se lanpesman al kabaristan. Sa li'nn mansoukh, sa li'nn abroze. Alor, li sipoze vinn avan. E nasikh, seki lord finn vinn apre, inn abroz sa avan la, li sipoze apre. Ou konpran? Aster, be Hazrat Umar, so desizion, si ti lor nivo de nasikh, vedir, houkoum madam vinn dan masjid, mutlaqan, ajouz, ghair ajouz, tou rant ladan, si sa ti mansoukh, Imam Abu Hanifa finn permet pratik enn lord mansoukh. Ou kone ki pou al reponn la? Ki pou al reponn? Repons neiba. Repons neiba. سمجھداروں کے لیے اشارہ کافی ہے۔ Imam Abu Hanifa, so zelev, Imam Abu Yusuf, e, mo ve dir, senior zelev nou pe koze, hein, gran alim, qadi Abu Yusuf, rahimahullah, e Imam Muhammad al-Shaybani, bann la ti permet bann vie madam vinn fer namaz, tou namaz an jamaat dan masjid. Zot ustad, Imam Azam, ti permet trwa namaz, Fajr, Maghrib, Isha. So zelev, bann la permet tou. Alor, touzour, Quduri Sharif, Mukhtasar Quduri, وقال أبو يوسف ومحمد يجوز خروج العجوز في كل صلاة. Enn ajouz, li gagn drwa sorti pou tou namaz. Houkoum la pa sanze. Be ki pou fer sa la? Aster la la, sa se trwaziem. Right? Vedir, mo'nn pran Imam Abu Hanifa e mo'nn pran so de zelev, nou'nn koz sa, nou'nn koz Hazrat Umar so zamana, nou'nn koz Nabi Karim so zamana. Nou ariv lor katriem houkoum, ki sa bann oulama finn done e li'nn dire inpe ziska nou lepok, ziska ki bann oulama antie lemond, Al-Azhar, Mufti Munibur Rahman, Mufti Azam Pakistan, ou gagn dan Latirk, ou pa bizin koze mem lor la. Ou kone, parfwa nou, kouma nou pou dir, nou bien aryere nou. Vreman nou aryere. Zis an term teknolozi, progre, ou trouv nou, kouma dir, pe swiv inpe, vedir nou progrese boukou. Me an term din e an term nou soch, an term nou samaj, be pena konparezon ant nou ek bann oulama, par exanp, dan Latirk, hein, mo pe dir ou, mwa. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah inn donn mwa tawfik pandan sink bann ane la, mo pe aprann, mo pe swiv leson avek bann oulama de la Turquie. E depi laba, nou pe gagn bann oulama de antie lemond ki'nn aprann Nasiri, ki'nn aprann dan, vedir, bann giant kouma Dokter Hamza Bakri, mo ve dir ou. E bann oulama, enn alim palestinien ki pe teach nou usul al-fiqh, li mem, li enn PhD. Be nou, koumadir, nou ankor dan sa enn ti pon, enn ti, kouma, enn ti basin, right? E nou pa'nn kone lamer ki ete sa. Mo pa pe zeneralize, mo pa pe dir tou koumsa, non, mo pa pe dir tou koumsa. Ena eksepsion. Me selman kan mo get sort la an zeneral, me mo trouv nou narrow-minded partou. Wi, al dan la Turquie ou get enn kou. Bann la pa pou diskite mem lor sa masala la. Non, pa pou ena diskision lor la. Parski li obvious. Konpran? Li obvious. Pa pou diskite lor la. Zot pou dir, oh non, nou get priorite. Alor, dan la Turquie, nou bann oulama la Turquie ki pe koze. Bann la, ou kone ki zot pe teach? Parski kan boukou parmi zot kone enn tipe aster listwar de Ottoman, kouma lanpir Ottoman finn kolaps e nou bann colonizer, ok, bann superpower ki nou ti ena, e samem ki bann ki inplike dan Epstein files, pa kouma dir sa la, ok la, enn bon parti inplike ladan, bann ki ti pe vinn koz lazistis partou, bann la mem ki fraka inn fer. Be sa bann dimoun la inn fer boukou, boukou zoulm lor bann mouselman de la Turquie. Ti met bann lor azan, pa gagn drwa donn azan an arab. Nou ena enn ustad fiqh, li teach fiqh, li fer hidaya. Marghinani, li dir nou, li dir nou, ou pa gagn drwa kit labarb, ou pa gagn drwa kit labarb, e si, koumadir, labarb la inn koumans pouse, vedir enn de zour pa raze, li pou pouse, non. Mem si enn de zour li koumans pouse, be ustad la, li pou vini, li pou chek enn kout longer labarb, e si labarb la, dizon, li 1 santimet oubien mwatie santimet, ou pou gagn pinision. Pa gagn drwa met bone sorti, pa gagn drwa pran Koran marse. Konpran? Alor, lerla, aster, bann ustad, bann oulama laba, pe travay pou montre la, koumadir, Islam so bote. Right? E ki zoulm bann la finn fer e pou retourn bann dimoun plis ver Islam. Alor, sa enn lot topik. Katriem, se bann savan apre finn anpes bann madam an zeneral pou vinn dan masjid, pou fer namaz e pou ekout kozri. Parski ti ena fitna. Alor, Imam Haskafi, li'nn ekrir sa. Me selman, enn pwin ki bizin pran ladan, mo atir latansion sirtou de bann student of knowledge. Bahri Shariat, get ki li dir lor la. Li dir, عورتوں کو کسی نماز میں جماعت کی حاضری جائز نہیں۔ Bann madam pa gagn drwa vinn dan okenn jamaat. دن کی نماز ہو یا رات کی، que ce soit durant la journée, que ce soit le soir. جمعے ہو یا عیدین، que ce soit Jumma ou bien que ce soit de Eid. خواہ وہ جوان ہوں یا بوڑھیا، que ce soit zot zenn oubien vie. Kifer li pe amenn sa bann detay la? Ou kone kifer? Parski ti ena ixtilaf dan lepase, Imam Abu Hanifa ti permet bann vie, Imam Abu, ou konpran? Akoz sa. Li kontigne, li dir, یوں ہی وعظ کی مجالس میں بھی جانا ناجائز ہے۔ Bahri Shariat inn koz de, inn koz kozri, e li'nn koz namaz an jamaat. Vedir, dapre Bahri Shariat, dapre Bahri Shariat, enn madam pa gagn drwa vinn dan kozri, dan masjid. Oubien, ou pe organiz enn kozri par la, ou fer dispozision pou bann madam, dapre Bahri Shariat, li pa jaiz. کون عمل کرتا ہے اس پر؟ کون عمل کرتا ہے اس پر؟ Nou mete dispozision pou bann madam. E nou bizin mete. Nou bizin mete. Nou bizin mete. Dan Qadriya Academy, alhamdulillah, tou kour ki nou fer dispozision pou bann madam. Bann madam vini aprann, zot ansegn zot zanfan, zot ankouraz zot zanfan. E alhamdulillah, de santenn zelev sak semenn pe aprann laba. Santenn. Klas arab, klas balagha, klas fiqh, usuluddin online. Nou met dispozision nou, nou fer. Vedir houkoum la, pa oubliye, li ti waz e namaz. Me Avek letan ki'nn sanze, nou trouv bann oulama inn permet ver waz pou bann madam, bann madam vini. Right. Lerla mem, nou gagn bann gran. Se pa bann ti imam. Se pa bann ti imam kouma momem. Non, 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 non. Nou gagn bann gran. Alor, nou kapav ena ixtilaf, ou kapav ena ixtilaf. Pa enn problem sa. Me selman, nou bizin agree to disagree e nou bizin respekte sa bann non la. Mufti Ahmad Yar Khan Naimi, kisannla pa konn li? Allama Ghulam Rasool Saidi. Malerezman, Sunnat Jamaat, nou pa'nn donn valer Allama Ghulam Rasool Saidi ki li merite, sirtou a Moris. Dan Pakistan, bann la lir Mufti Akmal kot Allama Ghulam Rasool Saidi. Mufti Akmal, mo pe dir ou. Li kot Allama Ghulam. Me nou, Morisien, parfwa, nou pa'nn konn valer de Allama Ghulam Rasool Saidi. Li ti enn, pa pou nanye Qaid Ahle Sunnat inn siport li otan. Me domaz, nou pa'nn konn so valer. Maulana ki nou so ustad sa. Plizier bann oulama ki'nn aprann Pakistan, zot ustad, Allama Ghulam Rasool Saidi. Mufti Munibur Rahman, Professor Mufti Munibur Rahman. E bann mufti de Lezip sa, Mufti Al-Azhar sa ena mem. Dokter Asif Jalali osi parmi ladan. Alor, Mufti Akmal ladan. Alor, Mufti Ahmad Yar Khan Naimi, li dir nou, اب فی زمانہ عورتوں کو باپردہ مسجدوں میں آنے اور علیحدہ بیٹھنے سے نہ روکا جائے۔ Pa anpes madam la. کیونکہ اب عورتیں سینماؤں، بازاروں میں جانے سے تو رکتی نہیں۔ Madam, li al sinema, li al partou. مسجدوں میں آ کر کچھ دین کے احکام سن لیں گے۔ عہد فاروقی میں عورتوں کو مطلقاً گھر سے نکلنے کی ممانعت تھی۔ Li dir ou, dan lepok Hazrat Umar, bann madam pa ti pe sorti, lanpesman la ti lor sorti depi lakaz. Zot pa ti pe sorti. Right. Alor, lerla, ena Mufti Munibur Rahman so fatwa, right? Allama Ghulam Rasool Saidi so parol ki li'nn amene. Right. E osi parmi bann rezon ki fer, gete, lepok Covid, pa ti gagn drwa al masjid. Ti dir nou fer nou namaz tarawi lakaz. Ena boukou bann muttaqi, parhezgar parmi bann frer ki'nn fer zot tarawi lakaz. Dakor? E ok, alhamdulillah. Me ena osi ki pa'nn fer. Parski li pa trouv li gagn sa kouraz pou kapav fer 20 rakat tarawi. Ou konpran? Parski li tousel. Li fini bliye parfwa, li travay enn zourne, ou bizin konpran frer la, li travay enn zourne, li enn mason, ou dir li 20 rakat konsantre, e parfwa li fer 10 rakat, apre li pans enn kou, be komie rakat mo'nn fer? Li fer 10 rakat e al dormi. Pena sa motivasion kouma ena kan nou fer avek jamaat. Be, ena, alor mo redir, pa tou ki'nn ariv sa, ok? Ena bann ki konsantre, inn fer. Me selman, se realite. Aster, pans bann madam. Right? Mo pa lwin, kot momem, mo mama. Li dir, be, plito, mo vini, mo fer namaz tarawi la. Li vini, li fer. Se parey, dan masjid, bann madam vini, zot fer. Li dir, li pli fasil. Alor, parfwa, ena madam, li pa tro konn lir bann soura osi. Alor, li vini, li swiv. Li shamil dan bann dwa. Si ena enn dars ki pe fer, li shamil dan dars la. Ou pe konpran? Alor, ena boukou distraksion zordi lakaz. Portab, et cetera. Me kan li vinn dan masjid, ena ankor bann lezot madam ansam avek li, imam sahab pe lir Koran laba, li pou gagn kouraz pou fer sa ibadat la. Se enn parmi bann rezon. Right? Alor, Mufti Munibur Rahman, li dir, sa inn sorti depi le nivo de jawaz, e sa finn ariv le nivo de zarourat. Aster, mo redir. Sa masala kapav ena ixtilaf. Wi, ena alim, li kapav vini, li dir ou, non, mo pa trouv li koumsa. Ok, ou pa trouv li koumsa. Me selman, si kikenn pe fer li, e li, li ena so bann rezon, bazan lor sharia, e li pa, kouma dir, li'nn vinn avek sa lopinion la par li, li ena fatwa de bann gran. Mufti Azam Pakistan, se pa ninport kisannla. Allama Ghulam Rasool Saidi, se pa ninport kisannla. Mufti Ahmad Yar Khan Naimi, se pa ninport kisannla. Konpran? Parfwa, Parfwa, ou kone, nou, nou pa pe dakor, me selman, nou bizin fer konfians lor sazes de sa bann oulama la. Sa kantite ki bann la inn lir, nou pa'nn lir. Sa kantite bann la inn obzerv dounia, nou pa'nn obzerv dounia. Akoz sa bann la Mufti Azam, non? Akoz sa bann la Mufti Azam. Alor, mo refelisit bann masjid ki pe, sirtou dan bann plas, dan bann landrwa kot ena boukou fitna e kot pena fitna zordi. Mo pa kapav dir ki dan mo ti landrwa pena fitna. Non, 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 ena boukou fitna. Right? Mem pena okenn devlopman isi, pena sipermarse, pena labank, pena okenn restoran. Alhamdulillah. Me selman fitna la ena. Ladrog pe vande partou. Portab dan sak lame ena. Tou zanfan ena enn portab zordi. Alor, sa ti enn ti explikasion, right? Mo espere inn eklersi sertenn soz. Allah subhanahu wa ta'ala donn tofik pou nou travay for benefis de sa kominote la. Get zarourat de ou lepok. Get zarourat. Sorti de, gete ki kapav fer pou sov sa kominote la. Parski Allah kone 20 an apre oubien 10 an apre ki pou arive. Allah kone ki pou arive. Nou pa dir kan nou, nou ti zenn, sa lepok la, nou ti tro bon, nou ti farishta. Non, non. Me selman zordi nou pe viv enn lepok, enn lot lepok mem. Pa kapav explike seki pe deroule deor, pa kapav explike. Allah subhanahu wa ta'ala fer khair pou nou tou. Allah donn tofik nou benefisie maximum avek lemwa Ramadan ki pe vini. E terminn la mem, inshallah ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.